Տէր բարերար, որ մեծաւ գթութեամբ քով պատրաստեցեր զյաւիտենական հանգիստն առաքինութեամբ աշխատելոցն, եւ կոչեցեր առ քեզ զքաղցր ձայնիւ զծանրաբեռնեալսն եւ զտաժանեալսն մեղօք, հանգիստ նոցա խոստանալով։ Շնորհեա եւ մեզ, Տէր, անխռով խաղաղութեամբ զգիշերս անցուցանել, եւ ի ծանրութենէ մեղաց զաշխատեալքս ապահովեա ողորմութեամբ քով, եւ արժանաւորեա մշտնջենաւոր հանգստեանն ընդ ամենայն սուրբս քո։ Եւ գոհանալով փառաւորեսցուք զքեզ ընդ Հօր եւ Ամենասրբոյ Հոգւոյդ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն, խաղաղութիւն ամենեցուն։ Աստուծոյ երկիր պագեսցուք։ Պարգեւատու բարեաց եւ աղբիւր խաղաղութեան, Տէր Աստուած մեր, յամենայն սատանայական խռովութեանց խաղաղացո զմիտս մեր եւ զխորհուրդս ի գիշերիս յայսմիկ եւ յամենայն ժամանակի, որպէս զի առաջնորդեալք յանցաւոր կենցաղոյս ժամանեսցուք յաւիտենական երկնից արքայութեան քո, զոր պատրաստեցեր ի սկզբանէ աշխարհի սրբոց քոց, եւ ընդ նոսին գոհանալով փառաւորեսցուք զՀայր եւ զՈրդի եւ զՍուրբ Հոգիդ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։